Retourne mon enfant. Retourne mon enfant. Le cri de la reine de la rivière déchira la nuit paisible, faisant écho à la douleur d'une mère sur les eaux sombres. C'est l'histoire triste d'Ephoma qui accueillit une sirène par erreur et doit choisir entre son bonheur et sa vie. C'est son histoire, et elle vous brisera le cœur. D'où regardez-vous cette vidéo? Commentez votre lieu de résidence et n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne. Maintenant, commençons. Il fut un temps où le nom d'Ephoma était prononcé avec joie par tous. Elle était le genre de femme que la terre semblait avoir conçue avec un soin particulier. Sa peau brillait comme de l'argile réchauffée par le soleil. Ses yeux dansaient comme des étoiles du matin et, quand elle souriait, le monde entier se sentait plus léger. Quand elle marchait dans le village, les gens s'arrêtaient pour admirer sa grâce. Les mères donnaient des coups de coude à leurs fils, chuchotant « Celle-là, c'est la femme que tu devrais demander à Dieu. » Et c'est ainsi que, lorsqu'Obina, le fier fils du chef du village, vint demander sa main, ses parents pleurèrent de bonheur. Il était grand, fort et beau, un homme avec de l'ambition et de l'influence. Leur mariage fut le genre de jour dont on se souvient pendant des années. Les tambours battaient jusqu'à ce que la lune soit haute. Les pieds des danseurs ne cessaient de bouger et les prières de bénédiction emplissaient l'air. La première année de mariage fut tout ce dont Ephoma avait rêvé. Mais au fil des mois, comme aucun enfant n'arrivait, la douceur de la voix d'Obina commença à s'aigrir. À quoi sert une femme qui ne peut pas donner d'enfant à son mari? Ephoma essaya tout. Puis, un jour, Obina prit sa décision. Il revint du marché un après-midi avec une autre femme à ses côtés, une jeune fille au visage rond d'un village voisin. Elle était à peine plus qu'une enfant elle-même, mais portait déjà la semence d'Obina. Il ne rencontra même pas le regard d'Ephoma en annonçant froidement « Un homme doit avoir des enfants. Tu ne me laisses pas le choix. » À partir de ce jour, le monde d'Ephoma devint plus petit et plus froid. Elle regardait de sa porte la nouvelle épouse s'épanouir comme une fleur, son ventre s'arrondissant de vie, son rire remplissant l'air, ses bras berçant fils après fils, fille après fille. Mais dans le silence de son cœur, Ephoma portait un espoir tranquille, aussi fragile qu'il fût, qu'un jour, d'une manière ou d'une autre, les dieux se souviendraient d'elle. Elle ne savait pas alors que ses prières étaient sur le point d'être exaucées. Traditionnellement, les deux épouses se relayaient pour cuisiner pour toute la famille chaque matin. Les jours où c'était son tour de cuisiner, le travail de Mama, la nouvelle épouse, était facile. Ses enfants se réveillaient tôt et couraient à la rivière pour aller chercher de l'eau. Ils allaient dans la forêt pour ramasser du bois de chauffage. Ils aidaient même à allumer le feu et à préparer les ignames. Tout ce que Mama avait à faire était de goûter la nourriture, d'ajouter du sel et du poivre, et de regarder ses enfants terminer le travail. Elle finissait toujours à l'heure, mais l'histoire d'Ephoma était très différente. Quand c'était son tour de cuisiner, elle faisait tout elle-même. Personne ne l'aidait à chercher de l'eau ou à porter le bois de chauffage. Aucune petite main ne l'aidait à allumer le feu ou à piler l'igname. Mais malgré tout, elle s'assurait que la nourriture soit prête avant le lever du soleil. Elle refusait que quiconque puisse dire qu'elle était paresseuse. Pour finir à l'heure, elle devait se lever plus tôt que tout le monde. Les jours de cuisine, Ephoma se levait à 3 heures du matin, alors que les étoiles remplissaient encore le ciel. Elle enroulait un foulard fin sur ses épaules et portait seule sa jarre en argile jusqu'à la rivière. Lorsqu'elle arriva au bord de la rivière, quelque chose lui parut étrange. L'eau était trop calme, presque comme du verre. La nuit aussi était silencieuse. Pas de coassement de grenouilles, pas d'appel d'oiseaux, juste le silence. Elle se baissa et plongea sa jarre dans l'eau. C'est alors qu'elle l'entendit, un son faible. Cela ressemblait au cri d'un bébé. Elle se figea, écoutant attentivement. Il était là de nouveau, doux, faible et solitaire. Elle regarda autour d'elle. Le bord de la rivière était vide. Il n'y avait rien d'autre que l'obscurité et l'eau. Elle secoua la tête, pensant que son esprit lui jouait des tours. Elle remplit sa jarre, la souleva sur sa tête et se retourna pour partir. Mais alors qu'elle marchait, le cri devint plus fort. Il venait de la jarre. Son cœur se mit à battre vite. Elle posa rapidement la jarre sur le sol et regarda à l'intérieur. Elle haleta. À l'intérieur de l'eau se trouvait un minuscule bébé-fille, mais ce n'était pas un bébé humain. Son petit visage était doux et brillant. Ses petites mains se tendaient faiblement et, au lieu de jambes, elle avait une queue scintillante et argentée. Un bébé sirène. Pendant un moment, Ephoma ne fit que regarder, incapable de bouger. Puis, lentement, elle s'agenouilla et plongea la main dans la jarre. Elle souleva le bébé, le serrant contre elle.
Le bébé cessa de pleurer, posant sa petite tête sur la poitrine d'Ephoma. Les larmes remplirent les yeux d'Ephoma alors qu'elle chuchotait. « Ne pleure pas, mon enfant, tu es en sécurité maintenant. Je prendrai soin de toi. » Elle se tenait au bord de la rivière, tenant le bébé sirène dans ses bras, ressentant quelque chose d'étrange, une chaleur tranquille dans son cœur qu'elle n'avait pas ressentie depuis des années. Elle ne vit pas les faibles ondulations qui se propageaient sur la rivière, ni la douce lueur qui s'élevait sous la surface, comme si quelque chose de profond et d'ancien la regardait. Mais à ce moment-là, elle ressentit une chose clairement. Pour la première fois de sa vie, ses bras n'étaient pas vides. Ephoma enveloppa le bébé sirène dans son foulard et la ramena chez elle, son cœur battant à tout rompre. Quand elle atteignit sa hutte, le bébé s'était déjà endormi dans ses bras. Elle la posa doucement sur un tissu plié et couvrit son corps minuscule et chatoyant. Le bébé laissa échapper un rire doux et adorable et ferma ses yeux brillants. Ephoma resta à la regarder, des larmes coulant sur ses joues. Pour la première fois de sa vie, elle sentit ce que c'était d'être appelée mère, même si personne n'avait prononcé le mot. Ce matin-là, elle réussit toujours à cuisiner pour la famille. Elle travailla plus vite que jamais, ses mains légères et sûres. La nourriture était prête au lever du soleil et son mari et Mama se rassemblèrent avec les enfants et mangèrent sans lui dire un mot, comme d'habitude. Puis ils partirent tous pour la ferme, leur voix s'éloignant sur le chemin, et Ephoma resta derrière. Personne ne remarqua son absence. Personne ne demanda même pourquoi elle ne les accompagnait pas. Elle resta seule dans sa hutte toute la matinée, le bébé sirène sur ses genoux, sa petite queue argentée se recroquevillant doucement contre sa peau. Quand le bébé se réveilla, il leva ses grands yeux brillants et laissa échapper un doux rire de bébé. Quelque chose dans ce rire fit que le cœur d'Ephoma se sentit chaud et plein. Elle serra le bébé plus fort, la berçant et fredonnant une berceuse qu'elle n'avait pas chantée depuis des années. La petite la regardait comme si elle lui appartenait. Et à ce moment-là, Ephoma se dit, « Elle est à moi maintenant, à moi. » Mais cette nuit-là, des choses étranges commencèrent à se produire. D'abord, la rivière s'assécha. Le lendemain matin, les villageois se rassemblèrent au bord de la rivière, criant et confus. La grande rivière qui n'avait jamais cessé de couler, pas même pendant la saison sèche la plus chaude, était maintenant immobile et craquelée. Les gens se plaignaient d'entendre des cris étranges qui résonnaient dans la nuit, comme le gémissement d'une femme loin dans les champs. Même Ephoma commença à entendre les cris. Chaque nuit, elle rêvait d'eau sombre et profonde, et au milieu de celle-ci se tenait une grande figure lumineuse, la reine sirène. Ses cheveux flottaient comme des vagues et ses yeux brûlaient de colère. « Retourne mon enfant, disait-elle, sa voix basse et lourde comme le tonnerre. Rends-la-moi ou tu apporteras la ruine sur vous tous. » Mais chaque matin, Ephoma se réveillait et trouvait le bébé sirène la regardant, roucoulant doucement, ses petites mains tendant vers son visage, et chaque fois, la vue de la petite lui apaisait le cœur. Elle ne pouvait pas se résoudre à la rendre, même si les villageois devenaient plus effrayés, chuchotant à propos des cris dans la nuit, se demandant pourquoi la rivière ne coulait plus. Et Ephoma garda son secret. Après tout, personne dans la maison ne lui parlait. Personne ne la remarquait plus. Elle restait assise toute la journée dans sa hutte, serrant le bébé sirène contre elle, sentant sa chaleur, écoutant son rire. Pour la première fois depuis de nombreuses années, Ephoma se sentait vivante. Même si les rêves de la reine en colère la tourmentaient chaque nuit, le lien qu'elle ressentait avec la petite était plus fort. Et ainsi, elle se répétait sans cesse, « Elle est à moi maintenant, à moi. » Mais les esprits de la rivière n'avaient pas encore fini. Le village n'était plus le même. La rivière, autrefois pleine de vie, gisait maintenant sèche et craquelée. Les femmes ne pouvaient plus aller chercher de l'eau. Les hommes ne pouvaient pas arroser leurs récoltes. Les enfants pleuraient de soif, leurs lèvres sèches et craquelées. Et chaque nuit, l'air se remplissait d'un son étrange et obsédant, un cri qui semblait venir de partout et de nulle part à la fois. Il s'élevait de la terre, s'enroulait à travers les huttes et s'installait profondément dans les os des gens. C'était le cri d'une mère en deuil. À la 4e nuit, les villageois n'en pouvaient plus. La peur et la colère grandissaient. Les voisins se disputaient. Les gens s'accusaient mutuellement d'avoir offensé les esprits. Le village, autrefois paisible, était maintenant agité, presque en plein chaos. Le 5e matin, le chef du village convoqua une réunion d'urgence sur la place. Son visage était grave, ses yeux lourds d'inquiétude. À ses côtés se tenaient les yeux des dieux, le vieux voyant qui parlait au nom des esprits. La foule se tut. Alors que le voyant s'avançait, son bâton claquant sur le sol, il ferma les yeux et se mit à chanter.
sa voix montant et descendant alors qu'il appelait les ancêtres. Il saupoudra de la cendre blanche dans l'air, dessina des symboles étranges dans la poussière et marmonna des mots anciens que personne d'autre ne comprenait. Puis, soudain, il s'arrêta. Ses yeux s'ouvrirent brusquement et sa voix retentit. La mère de la rivière est en colère. Quelqu'un parmi vous a pris ce qui lui appartient, son enfant. C'est pourquoi la rivière s'est détournée. C'est pourquoi ses cris emplissent la nuit. Rendez l'enfant à l'eau ou affrontez la colère des esprits. Les mots tombèrent lourdement sur la foule. Les gens commencèrent à murmurer. Le chef du village leva la main. Sa voix était tranchante. Celui qui a pris l'enfant de la rivière, qu'il s'avance maintenant et le rende. Sinon, nous fouillerons chaque hutte et si nous vous trouvons, vous perdrez votre vie. La foule rugit d'accord. Les poings des hommes s'abattirent sur leurs paumes. Les femmes secouèrent la tête de colère. La nouvelle du décret se répandit comme une traînée de poudre. À la nuit tombée, tout le monde dans le village parlait de l'enfant volé de la rivière. Certains juraient qu'ils entendaient les cris du bébé plus fort que jamais. D'autres juraient qu'ils avaient vu des ombres se déplacer près du bord de la rivière. Mais dans sa petite hutte tranquille, Ephoma était figée. Ses mains tremblaient alors qu'elle tenait le bébé sirène serré contre sa poitrine. La petite la regarda avec ses yeux brillants, sa petite bouche se courbant en un sourire. Le son réchauffa le cœur d'Ephoma et le brisa en même temps. Depuis des jours, ce bébé avait été son monde entier. Elle avait de nouveau ressenti de la joie dans son cœur, une joie qu'elle pensait ne jamais plus ressentir. Chaque fois que la petite la regardait, elle se sentait comme une mère, véritablement une mère pour la première fois de sa vie. Mais maintenant, elle sentait le piège se resserrer autour d'elle. Si les villageois découvraient son secret, ils ne l'épargneraient pas. Ils la tueraient. Elle serra le bébé plus fort, murmurant à travers ses larmes. « Qu'est-ce que je fais maintenant, ma petite? Tu m'as apporté l'amour, mais tu pourrais aussi m'apporter la mort. » Et tandis que le bébé riait doucement dans ses bras, Ephoma ferma les yeux, déchirée entre le lien qu'elle ne pouvait pas se résoudre à briser et le prix qu'elle craignait de devoir bientôt payer. La place du village était tendue ce soir-là. Le chef du village avait parlé fort et clair. Les gardes commenceraient à fouiller chaque hutte à l'aube. S'ils trouvaient l'enfant volé de la rivière, la personne qui le cachait serait traînée sur la place et mise à mort devant tout le monde. La peur balaya le village comme un feu dans l'herbe sèche. Mais dans sa petite hutte tranquille, Ephoma savait déjà ce qu'elle devait faire. Elle était assise sur sa natte avec le bébé sirène blotti dans ses bras. La minuscule créature la regardait avec ses yeux brillants et confiants et laissait échapper un rire. De chaudes larmes roulèrent sur les joues d'Ephoma alors qu'elle la regardait. « Tu es la seule joie que j'ai jamais connue, » murmura-t-elle à travers ses larmes. « Tu m'as fait me sentir comme une mère, ne serait-ce que pour un petit moment. » Mais elle ne pouvait pas laisser son propre désir détruire tout le village. Elle ne pouvait pas nuire à des enfants innocents juste pour garder son secret. Alors, cette nuit-là, alors que les étoiles revenaient au ciel, Ephoma enveloppa soigneusement le bébé sirène dans l'un de ses plus beaux pagnes, celui qu'elle avait porté le jour de son mariage, maintenant délavé mais toujours aussi beau. Elle noua solidement le tissu, embrassa le front du bébé et s'aventura dans l'obscurité. Le chemin vers la rivière était calme et froid comme toujours à cette heure. Mais ce soir, Ephoma ne se sentait pas seule. Elle sentait quelque chose la regarder, l'attendre. Lorsqu'elle atteignit le bord de la rivière, elle resta immobile un instant, serrant la petite enveloppe contre sa poitrine. « C'est la chose la plus difficile que j'ai jamais faite, » se murmura-t-elle. L'air commença à changer. Le sol sous ses pieds scintilla faiblement et la surface de la rivière asséchée commença à luire. Puis elle apparut, la reine de la rivière s'éleva de l'eau. Sa grande silhouette baignait d'une lumière douce. Ses longs cheveux scintillaient comme de l'eau qui coule et ses yeux brillaient comme la lune. Autour d'elle, tout le bord de la rivière étincelait comme si les étoiles elles-mêmes étaient tombées sur la terre. Ephoma sentit ses genoux s'affaiblir, mais elle resta forte. Elle s'avança, souleva l'enveloppe et parla avec un courage tranquille. « Je suis venue vous rendre votre enfant. » La reine de la rivière glissa plus près et prit doucement le bébé des bras d'Ephoma. Elle regarda sa fille, puis de nouveau Ephoma. Sa voix était douce mais puissante. « Tu t'es occupée d'elle, tu l'as nourrie, gardée au chaud et aimée. » La reine leva la tête, ses yeux maintenant bienveillants. « Merci, Ephoma. Les rivières te béniront pour ce que tu as fait. » Des larmes coulèrent sur les joues d'Ephoma, mais elle ne put que hocher la tête. Ses mains se sentirent soudainement vides, son cœur lourd. Elle se tourna pour s'éloigner, ses pieds s'enfonçant légèrement dans le sable doux. Un pas,
2 pas, 3. Puis elle l'entendit, le bruit de l'eau. Elle se tourna brusquement. La rivière, asséchée depuis des jours, coulait de nouveau, claire, forte et pleine de vie. Le bruit de son courant remplit l'air de la nuit, frais et doux. Dans l'eau lumineuse, elle vit la reine sirène et le petit bébé une dernière fois. Le bébé la regardait droit dans les yeux, ses yeux brillant toujours pleins de confiance, comme s'il disait au revoir. Puis, lentement, elles s'enfoncèrent toutes deux sous les vagues, leurs formes scintillantes disparaissant dans les profondeurs. La rivière scintilla une fois de plus, puis retrouva son flux calme et régulier. Ephoma resta là pendant un long moment, ses larmes se mêlant à un rire tranquille et tremblant. Elle avait renoncé à la seule chose qui lui apportait de la joie, mais en le faisant, elle avait ramené la paix à son peuple. Le lendemain matin, tout le village se rassembla au bord de la rivière. Le bruit de l'eau qui se précipitait emplissait l'air une fois de plus, frais et doux. Les femmes s'agenouillèrent dans les hauts fonds, ramassant de l'eau dans leurs jarres en argile. Les enfants éclaboussaient et jouaient, riant de joie. Même les anciens souriaient, levant les mains vers le ciel en signe de gratitude. La rivière était revenue. Les cris étranges qui hantaient les nuits avaient disparu. Le silence lourd et craintif était levé. La vie reprenait lentement son cours normal. Tout le monde était heureux, tout le monde sauf elle. Elle se tenait tranquillement au bord de la rivière, les yeux lointains, le cœur lourd. Elle pouvait encore sentir le poids du bébé sirène dans ses bras, entendre son doux rire, voir ses yeux brillants et confiants la regardant. Elle avait l'impression d'avoir perdu son propre enfant. Et bien qu'elle ait fait la bonne chose, son cœur était lourd. La vie dans le village continuait. Mama et ses enfants continuaient leur vie bruyante et animée. Les épouses se relayaient pour cuisiner pour la maisonnée comme avant. Ephoma revint à sa routine solitaire, se réveillant avant l'aube pour chercher de l'eau, ramasser du bois de chauffage, cuisiner seule. Mais un matin, un mois après avoir rendu le bébé à la rivière, quelque chose était différent. Ce jour-là, c'était son tour de cuisiner, mais elle n'arrivait pas à se lever tôt comme elle le faisait toujours. Son corps se sentait lourd, faible. Quand elle essaya de s'asseoir, elle commença à trembler. Son mari, d'abord agacé, entra dans sa hutte pour voir ce qui n'allait pas. Il se figea quand il la vit allongée là, pâle et tremblante. Inquiet maintenant, il envoya chercher l'herboriste du village, une vieille femme sage dans les voies des herbes et du corps. L'herboriste arriva, s'assit près de la natte d'Ephoma et commença à l'examiner attentivement. Elle posa sa main doucement sur le ventre d'Ephoma, puis sourit d'un sourire entendu. « Fille, dit l'herboriste doucement, il n'y a rien qui ne va pas avec toi. En fait, c'est la meilleure nouvelle que tu entendras jamais. » Et Ephoma cligna des yeux, confuse. Les yeux de l'herboriste pétillèrent alors qu'elle dit « Tu es enceinte, et pas seulement d'un enfant, tu portes des jumeaux. » Pendant un long moment, Ephoma ne fit que la regarder sous le choc. Puis des larmes remplirent ses yeux, mais cette fois, c'étaient des larmes de joie. « La rivière m'a répondu, » chuchota-t-elle, ses lèvres tremblantes. La nouvelle de sa grossesse se répandit rapidement dans le village. Les gens murmuraient d'étonnement. Certains secouaient la tête d'incrédulité. D'autres souriaient et disaient « Enfin, les dieux se sont souvenus d'elle. » Les mois passèrent et le ventre d'Ephoma devint rond et plein. Elle marchait avec fierté maintenant, la tête haute, ses yeux de nouveau brillants. Et enfin, après 9 longs mois, elle donna naissance à de beaux et sains jumeaux, un garçon et une fille. C'étaient les plus beaux bébés que le village ait jamais vus. Avec une peau qui brillait et des yeux qui scintillaient comme la lumière du soleil sur l'eau, tout le monde les admirait. Même Mama, autrefois si fière et vaniteuse, ne pouvait que regarder en silence. Bientôt, la petite hutte tranquille d'Ephoma, autrefois froide et vide, se remplit des cris de joie et des rires de ses enfants. Elle ne se réveillait plus aux petites heures par solitude, mais au doux chant de ses bébés. Ses anciens amis qu'elle avait abandonnés revinrent implorant son pardon. Les voisins qui l'avaient autrefois regardée de haut remarquèrent maintenant sa force et sa gentillesse. Et toute la gloire qu'elle avait perdue, sa dignité, sa beauté, sa place dans le village lui fut rendue. Une fois de plus, Ephoma redevint la femme que tout le monde admirait, tout comme elle avait été dans sa jeunesse. La nuit, elle se tenait parfois tranquillement au bord de la rivière, serrant ses bébés contre elle. Elle fermait les yeux et chuchotait dans la brise. « Merci. Merci de vous être souvenu de moi. » Et bien que la rivière ne parlât jamais, elle scintillait sous le clair de lune comme si elle lui souriait en retour. Car comme le disent les anciens, la rivière n'oublie pas la gentillesse de celui qui agit doucement.